Siemanko, na dzisiaj przygotowałem kolejny breloczek. Jeśli chcesz zobaczyć jaki to będzie kształt, to zapraszam do oglądania. Kolejny breloczek, tym razem w kształcie chleba. Standardowo wycinam, odrysowuję na brystolu i za moment składamy to w całość. Dorzucę jeszcze punkt na otwór. Jeśli ktoś będzie robił z takiej grubszej skóry, tak jak ja w tym przypadku, no to wszycie paska będzie lekko utrudnione. Przy cieńszych skórach będzie to fajnie wyglądało, ale przy grubszych lepszy będzie otwór. Odrysuję teraz chlebek na cięcia. I otwory. I w lustrzanym odbiciu tylko kontur. Ciężko będzie wyciąć takie ostre wcięcia, nie uszkadzając którejś ze stron, więc standardowo dziurkacz. Teraz najtrudniejszy element. Delikatnie dociąć tą krawędź. Tak to wygląda. Teraz wybijam otwór. Z grubej chromówki odrysuję jeszcze wkład. Mamy górę. Mamy wkład. I teraz pozostaje tylko spód. Teraz klejenie. I tu krawędzie. Teraz musimy odczekać, aż klej odparuje i za moment łączymy w całość. Wkład staramy się przykleić na środku. Teraz jest jeszcze okazja, żeby wybić otwór razem z wkładem i łączymy w całość. Tak to wygląda. Musimy odczekać trochę, żeby klej wysechł i dopiero zabieramy się za obróbkę krawędzi. Wstępne szlifowanie przed robieniem otworów. Jak też było przed chwilą widać, sfazowałem już krawędzie, ale to nie z tego względu, że taka jest kolejność, tylko w przypadku, gdy mam trochę więcej krawędzi do przeszlifowania, to przy szlifowaniu tutaj to lico wywija mi się na górę i drugie lico wywija się na dół. Jeśli będę dużo szlifował, to ta krawędź wywinięta będzie coraz większa i na przykład jakbym chciał użyć fazownika 0,6 mm, no to ten rand będzie tak duży, że takim małym fazownikiem nie dam rady go odpowiednio ściąć, żeby ta krawędź później ładnie wyglądała. Więc dlatego jeśli mam dużo do szlifowania, to fazowanie wykonuję nawet kilka razy. Po prostu przeszlifowuję, jak widzę, że ta krawędź zaczyna mi się już zbyt mocno wywijać tutaj na brzegu, to wykonuję fazowanie i po chwili jak znowu będę szlifował, no to zjeżdżam ten sfazowany materiał i jakby znowu na krawędzi jest ten rand lica. I to później dopiero po zrobieniu otworów i po przyszyciu będę fazował już końcowo na gotowo. Otwory gotowe.
od spodu też. Przechodzimy więc do szycia. Chlebek zszyty. I teraz polerka. Dzisiaj do barwienia użyję tego. Jest to żel antykujący. To docieramy tak, żeby papier nam w ogóle już nie brudził. Na to bezbarwna pasta, żeby wykończyć to jeszcze delikatnie. I na sam koniec pleciony sznurek z nici do ręcznego szycia. I razowy chlebek gotowy. Tego wkładu można dać też więcej, nawet 2 warstwy. Jeśli mamy miękką chromówkę, to wszystko będziemy w stanie ścisnąć. Będzie bardziej wypukły, ale taki też jest ok. Dajcie znać, jak wam się podoba i czy też byście nosili taki breloczek przy kluczach. Kolejny breloczek mamy gotowy. Jeśli ci się podobało, zostaw komentarz, łapkę pod filmem i do następnego. Cześć!